ntxov. Hnub no sawv ntxov tiag tiag, sawv puag pab tag thaum 4 moos, sawv thaum 4 moos mus hno tshuaj tab sis tsis hno tshuaj ces los txog lawv muab qhov rooj liaj ces tsis kav mus khob qhov rooj ces lawv tuaj taug kev ua siab. Nyob mus xaus, qhov no yog mus xaus, paj zoo nkauj heev, paj tawg tawg los los nag paj tawg tawg zoo nkauj heev. Tsis muaj neeg, tsis muaj neeg li os. Tuaj taug kev os, khau tseem tus thiab os, lawv khau tus thiab tsis muaj khau rau li os. Sab no los tus lawm, sab no twb xub tus thiab os. Tso ib tug hlau no xwb. Sab no qhuav tu kiag, thaum kuv tuaj txog kiag qhov no qhuav tu lawm, tsis muaj khau rau os. Tsis muaj khau rau yuav cas ua si, do ko taw taug kev no los. Taug kev ua si. Taug kev ua si kom ib pliag 7 moos tawm ntawd lawm puas sawv. Tag kis no ces sawv ntxov pais ces kom lawv muab qhov rooj kaw ces twb tab kaum lawv kaw qhov rooj ib zaug ces rov qab los qhib ib chim no ces lawv tseem tsaug zog ces tsis kav ces yuav tau nyob li no tos lawv xwb. Tsis muaj neeg li os. Tsis muaj neeg li os. Kho siab zim heev os. Kho siab tiag tiag peb hnub no. Tsis pom qab ua dab tsi li. Tsis hno tshuaj ces lawv tsis pub mus kawm ntawv, tsis pub mus hoob kas ne ces tsis laib mus qhov twg li os. Niaj hnub nyob li ntawd xwb os. Nyob zoo nej na, muaj sij hawm mam sib ntsib dua. Ntev ntev sib ntsib ib zaug, bye.